Юлашки ҫулсенче сывлӑха сыхлас ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Ене кӑҫал 4 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулта ку тытӑма патшалӑх самай пулӑшӗ. Ҫакӑ сыватмӑшсене ҫӗнетме май парать. Республикӑри пур районта та мобильлӗ комплекс пур. Вӑл ялсене ҫитсе ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме май парать. Поликлиникӑсем те ҫӗнелеҫҫӗ. Нумай ыйтӑва хускатрӗ паян республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан. Фельдшерпа акушер пункчӗсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнсах пырать. Вӗсене тӗпрен юсаҫҫӗ, ҫӗннисене ҫӗклеҫҫӗ. Халиччен сиплев ҫурчӗ пулман ялсенче те тӑваҫҫӗ вӗсене. Пӗлтӗр ҫеҫ пилӗк ялта ҫӗнӗ ФАП уҫнӑ. Фельдшерпа акушер пункчӗсенче пуринче те интернет пур. Ҫак вара электронлӑ карточкӑпа ӗҫлеме, районти е республикӑри тухтӑрсемпе ҫыхӑнӑва тухса канашлама май парать. Чӑваш Енре усал шыҫӑпа кӗрешекен виҫӗ амбулатори центрӗ ӗҫлет. Кӗҫех вӑл Ҫӗмӗрлере те уҫӑлмалла. Центрсем пулни рак чирне малтанхи тапхӑрта палӑртса сиплеме май парать. Кӑҫал Канаш районӗнче нумай профильлӗ поликлиника ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех халӗ 2024 ҫулта Муркаш районӗнче тума пуҫламалли поликлиника проектне хатӗрлеҫҫӗ. 2025 ҫулччен республикӑра малтанхи пулӑшу кӳрекен 77 объект хӑпартма, поликлиникӑсен ҫӗр уйрӑмне юсама палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев регионта сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ вӑй илсе пынипе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех ертӳҫӗ кадр ыйтӑвне те куҫран вӗҫертмелле маррине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.